Puer. Puer. Puella. Puella. Amat. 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 Puer. Amat. Puer. Amat. Puella. Amat. Puella. Amat. Puer. Puellam. Amat. Puer. Puellam. Amat. Puella. Puerum. Amat. Puella. Puerum. Amat. Se. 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 Amat. Fawet sibi. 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 Cogitat. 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 Cogitat secum. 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 Pars sui. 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 Cogitat secum. Cogitat secum. Cogitat secum. Cogitat secum. Cogitat secum. Cogitat secum. Cogitat. Cogitat. Fawet sibi. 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 Fawet. Se amat. Se amat. Se amat. Se amat. Puella puerum amat. Puer puellam amat. Puella amat. Puer amat. Amat. Puella. Puer.